A comme ananas, A comme avion, A comme arbre. Aujourd'hui, on va apprendre le son de la lettre A, qui peut s'écrire de 4 façons. A minuscule, A majuscule, A attaché majuscule. Regardons ensemble quelques mots dans lesquels on retrouve le son de la lettre A. Ananas, avion, arbre, ami, ballon, salade. Désormais, parmi les mots que je vais dire, un seul ne contient pas la lettre A, et c'est de le reconnaître. Ananas. Avion. Stylo. Salade. Effectivement, la lettre A n'est pas présente dans le mot stylo. Nous allons continuer en cherchant la place de la lettre A dans les syllabes. Les cases que tu vois représentent le nombre de syllabes de chaque mot. Je vais annoncer les mots, te laisser un court moment pour trouver l'emplacement du A dans les différentes syllabes. N'hésite pas à mettre pause si tu souhaites avoir plus de temps. Ami. Le A se trouve dans la première syllabe. Une salade. Le A se trouve dans la première et la deuxième syllabe. Continuons avec deux autres mots. Un papy. Le A se trouve dans la première syllabe. Une tomate. Le A se trouve dans la deuxième syllabe. On termine avec un quiz pour vérifier tes acquis. Observe attentivement les photos et trouve l'intrus. Safari, avion, Argentine, stylo. Un seul ne contient pas le son A. Oui, la bonne réponse était le stylo. Bravo, tu connais maintenant le son A. Choisis ta prochaine vidéo dans la playlist. Abonne-toi pour ne rater aucune leçon. À très bientôt.